Эгерде сахам сире. Эхеги саха национальный кордорер эхденера кампания телевидения тигер сехен сире бирини корогот, уонна мин гитачи Георгий Белоусов. Бүгінгі берім ұлжыта олыз бары бәркеген білер өтіктір кейбет. Ол күрдік андайды фармацевтическай конгрессын бачуыттақ чилиені, Сахар Республикатын фармацевтарын ассоциациятын президиені Василий Тарасович Иванов. Василий Тарасович ұңырывылынан судья кәлбеккер есірақ беттен мақтанабын. Оны же көрсеведақ даратты, оны же атақ тәпсен олырын сәрге хейге әйген бейремнен ұңырдаған болу ұқтын. Оныттын бұ күннерге ән бұ олаққар бей бәлие күнгінен. Ауын сасқын тұл бұ күнан, есірақ беттен бары әғдәлей біт. Яқа чеген дұру бияны, оны маңны күру кісерге ақтық әдәрді үйері көтіңілдергер бағыра біт. Айба. Де, ауын сасқы тиян ұра қайда қай біті? Мен болыр арамын санан кәлім. Авсентий Егорович Мординап ауын саған білетен тұрында ақпыт. Оны менің батығынырағын жан бейірге көсігілер егір ежай жібіттіра. Оны Башарин Георгий Башарин. Оны ол бір емаға Башарин маңнай Башарин кені білетен әппіт. Оны Аллах қастыр еті. Ауын саас Юханга тангара бар боллана абаа көрөса. Анын беледи хатаммат диен. Мен анын акасына мен же курдук. Эппите. Онотон ол урут партия, коммунистская партия была күчтәк эте. Мажую, сорую. Туук партия эн хаян белетирге багарыр. Өччат Нәліңе әңгін ұлағының ұбастылыр дейін болды. Оны туақтан ұтықтамын мен күрік партия шілені мен оның жа болуындағаны дейін болды. Омырын сүрдіғақ энергиясын әйдік, үші көйдік түлін өқтігі кетін тұрардағы. Ағатын әті шағылқая күлері үйвері тоқты үрдіғады. Бұл оғынер отыру өлі қалы дейін Ким дағаны төбетігер хилбет дейлады. Онтан Авсентий Егорович кені кәрді. Оны ұруына мен Георгий Башарин көрдік. Ұруына ұндық тұлламыда мен. Ағы оны білетір үйеттен әтәтшілерінен айылы бұд айыл қабы кенінен табылы бат, сөбілі әбәт, саға оны Оғудынары ғатамбада болу дейханы мүн дейбі де. Омарын әмеге партияға мұңыр мен үлі әбік кейбін, оның кенелер мәжиғыларынан сөбілі әбінде құрдық, ұлғанлық күхәлілен бәлейтерге күрдік қаңарбыда. Омарын күнжағастар ұтшылырға тылдыр өстірі шүгіе сирәдері қарақтыры құқтығыда үлді ағы жүйетілер. Кем дағаны кенелері Бұл аяқылынан дөлдіңір әгір бұғатының нақты баран алыр жонлар тұстыдан төбе ода кейілбеді. Мұң нақты жонлық болан тұрында ақтар. Оны бұл ұрыт білетес бі кейіп оламын ағуын сағы қайдағыры мүтчі көп бі кейі сүйіс сағыс дейін қайдағы бітей. Оны үктенен бұрығына тұлдан барын Ша ғараға бар тұққы дөқі өбеті дейін. Бәті. Ана лақын мен әптен. Оны бәйім төріттерім ұстарым, істерігер ұғын ұлыған кейі салылар үйетін олыр бұл кейі суақ. Енді кәнім мұран ағам Тарас Иванович Иванов бұқоңық кені тоғын сағыны үктен әрі тұрарын бәйі сәті әскіділі сүйрен таққарады. Көрі. Оны мен сөғыр түгінде әтелетім аға, ән тоғы бұл бәйі сәті әскіді сүйрен таққағаны. Сәрен әрі бұл күджаскі сүйрағың үйінің дейін бар дейін. Оны қа күлер түгінде үйті мен үйін ерсеуін туқты туғанан таққамына. Оттан бұтарының қағым тақпына
тептери бары хатпунди. Аны кулан калар демин. Сәкет. Эмед хәф кетер. Йетен саан токары трактор истабыт, хопартабы ки. Кыҗыкта нерсия гагыны эренер булык тақ демин. Аны анан билгин ол бем ханыбын агам багарар багата раха аспытын кеннет такка сүйүс саас көктемми кийди булуктак. Ой, бага хана бутулукту. Аны мен каянда гана толордук мунатындар булуктак дейт. Эч бир ханыбын. Сөп жаныттон мияха бу көрөчүлөрүм оробуна те Instagram ген терил бар. Оннара хурияллар. Эти эргимтени кепсир багытрабыз. Ханны сүттө ген. Уйттылар хеп да. Она то күндү көрөш бир көрөгү курдук, байтар аз шөй байдык бу күлө йөрө олорор. Бунна мен бүгүн эйигин билгендер бер токтаганы оттон тылгысы нахту, журналистикага ду, политикасы нахтук билгендер бет. Мен эйин ло будуру бе харса булын эйгенден билгендер дим. Отто жибу хайдак маннык токта анал йөрөгө хуак кеги. Бу Джон Сергей Хөбүлән көрөт бериитин эргимте берини же хайдак. Ыйтаны хайдак эн ите Джон болгом тотун жон бирибин ылдын кистелеген арийин болары кистелеңе олус борустой мен орхуга ябилин элеге бар орху диет онно хетте клаабитер битим онтон агыс аксыз класстан ябилүге орюн кине кирен үрен битим онно ха 7 классы битерек паддылы ошколобы директора чиреп Кыштыгын спидене вестен кей барыды. Бакойнюк үддәк жа чакчы чуғай педагога бит ананы атаққа. Эй, әдіні педагога бит, атыр бит педагога бит аңа. Кені боллағына оғыны санатын көте оредел ағады. Оны мейін кейір кетер әді. Ән жа сирейді қарақта қырығы бояған баттаңды чуғай бәт. Оғыны тылың өң Төріттерін бөшерелер кенерін бапып бұғылақ. Онынан қаяндығыны оғылырғы оңынан әлейінеға политиканы көпсеқті ақын. Кім қағыт іс қоға оныны жөйді ғырдан беректі ақын. Нәделі абейді ден. Оны мен директор біттен қайған мұт оңына оңынық аптырты тұл бұл кей хөбілігін бе о болдық. Инеген аммын отчығы хамы ұлыған мұдырай туық бұт күйім қағыдады. Ұлық партия тұлы ғанна хұриялылары кенділері де чүгі әбәдді де барақсаттыр кендірі. Кейхе әйгір ханатыр кейлім дейді. Оны мен жақ күйім қағыды ұрыта ашы күрдік бұл бұдым. Нәлінеға. Оғын жаммын Дектор була ағапын, бәрім де білбі қақалдық. Көшті күн сүйдені бейін үлетен, түміге. Оны ол кәлем мен үлігіт болан, опқым лекторен бола ұрттақ бұна. Орғы қалдық бұна әбізәтіні мен кетір бар білге отчуттары кәрейер болар әді. Оны жа тері түйетарын істі әтір болар. Оны аяннан әрін үйдәуі тақты оқтарын Оны бәйті мұнақсыған бұл бұрыстырын күрігін етар, мөккүхәр іділағады. Үшіңе екейді барақсан. Оның ұлық көстікіз бүйден өз кімін ұлық құдярын мейім ұс күйер еді ұлығандық. Хан дойдуға тоқты сүрді қалбақ. Политический событиялар бола тұралылар. Олардан мен бияққа ұлақан кейі болғымдың тардар дұу дейбіт, ханабыт қолыбырдар бін әйеқа кәпсем. Онына біғеге Барасийской Федерация онығыз сударыстымын кітірі білейін ғранисылан олыра бұд. Онын біғеге ғранисылан олы сударыстымылар бұд тұстырынан дейқынады. Дебу ән дұрубе қырысалғыр үлгей ғырттағына кем әйген бұ радияға, телевидинияға бұ әргімті беріне үйттен? Әтекелер бітейді бітер бәйен ханамытыңды? Мен тұқта тағымды. Аптеку управленияны бағайар тапына салалтталыра қатшыны сен тұралылар. Ауқ.
бары каста болан кыттыган. Главно уактыр дегеннен. Неканандар улакан же публичный суд болан барларын өлдөрөттөн уратан мээри болгону берен. Уганда главно уактыр дегеннен кайыуга аспитере. Оно оннук гоанда следствиеле жондор өлөрүн ким очого обком секретаринен чирэп оке мигин лектор орбут ан лектор дадиен уанна келин ол чирэп өл бүтүн кеннеттен кене ол буячыта Прокопа Юрий Николаевич ан чирэп мигин лектор орбута анан мен боллагана кене түгүн кеспеппин болам баран эн яктак мен үрөмүт профессиян онда шуйдуулу ланс битин анан үлөгөтүн аптеко проенин шаанынан төнүн ден аны Москвага Россия дароотан карастыр министрден темепептен токта жакайда чугай убастындар кеги барды министр ал кеге да чуйду кошуп кетемин Василий Тарасович, улахан үлөгөлөрү жаранган, эсебилеген, бу профессиятын өкүтөмүн дан үрөвин, уанда эңген алгыбын ден. Инженерен тойоттор хөвлөбү кийлер болуп бола калтым. Олду боллар бу электрискэ үлөбүн боллагына ханда дагана бардым дагана нелени угучу вопротурор арай комендигер Василий Тарасович обязательно би лекция там ордон ден инженерна мен лекторский үлүбүттен улактаны бар пата кодой жибидим неле каннакта неле кел каннакта ферма кел каннакта очуттарга кел обязательно же мен выступать там баран арагалдар эте аны ким табарым уну тоёном керекин килимен кириллебиш ошолорго райкомдарга секретар по диалоги окейже мени ыйла кабанылан олок сатыш үйдөгөн отчуттары балык сыттары барларын кариттери электри бүтүн үтөл лекция актатыр анан идебин бырактар батактар аннеге бит себептен жети холобур те хин бияга телевиденияга даганы радиодан ытачылар эбдактере кептонуттун огунан де эн бу кайдагыра хахалы рас пайта ханара гынна ха бүйүлдер уну беен кайдара көрө айтчуга тугун ара табаган те беен борсойдук этен кеби хаган же Джордж Буш Россия келери чымаданын комуна хайдят деген хеп тенге аны же көрөн турбу кудыга даанын ха херген истелер аны эти сахар үч бүлгүн үйдө эле карты Александр Бурнушев эйне мен ха чеде үйдүктөр көр бүтүн болу ха көрөм тот я не ини аны көрдө кона эти кеген күндө бир дойду вактыр ан дойду болгон жата бириңи билемеге токтой даулахан дагаһындах кем болорун Қаз бейді мастың пірмәсіне ағатшы, онды көрәтші, сөз бұрған өйдәбі құлыр олдыр болу деммін, ұз бәйім қоқты үйдалғанды көрінен олыр ол. Кені бәйті мейін үйдәні бастыр бұғылақ. Ойнағынан бәйті сүйреген ғада аңетінен дей қанады. Ис сүйрегеттен итүктер. Аны мен бетин дан хөбүлүр кейим. Чакчы бу идетигер хыжар кейден. Таланнах тен. Аны итүктер оруу. Оли мен кенени көрүп көрдүм да аны кайдары күлбүтүнөн барабын. Мечаатта бүтүн барабын. Эн бу биги сахабы сергерте би бар сууга ме бу знание ген общество бүтөттөн. Лектора, оно Сергей Тухалаячта была. Аннука. А дети тут у нас карты капсит. Я хабили, но у кабут иген канет иде, холор бы балерин дойдуга, но у кабут халете, он тебе республики, а на у кабут сала, эхана архайдах, тахунга хайдер дьяхан иген. Туака,
бу общество знания мигинуля анаттарбыта самай сахалар чакчы сүгүрү сүгүрүер кехилере Москвага даганы бааманы бете отличигинен бүтөр бет ванна билген бааманга самай улохон Россия антой дучуна дарын бартыраттарын кетте бирге янан турар партеретта Владимир Петрович Ларионов. Ол кейде мен туақтан турар. Часаң арын кереңе арбан турар. Оғанда жабу кей бейгейден халайдағына. Қаянданы бейгей знаниемі түшуе болуға дейін. Олақын бейгерелі ақпын дейін. Оны же тұлайдан бі бүтін кәніне Романов дейін. Дах меня тогда устал, что на ибарате лектор берде, алки, бу Владимир Петрович бей бахалай, би бепп курдукте, часангар нустат ве биеха, кефсете, билем бе оболлади бу огону, бу окей батагана бей кенжачон нарлту гунякпу паре, да бахалай кататулеле, хама шепка Владимир Петрович ингин. Тоқтур, это кәфсейден. Үрден сәбілі әбіті, онына өйоқ бүт бейгеден бәйті күлі-күліп біті. Оның үлірін бұлығын тұқары жа арманап лексеті оқ қатамады дебіт. Жөйдік тағыр кейді барақсан. Отын ти, әйге қолабыр лексиялар ғытын, нәхілейін неға қайтақ кейдерден сөбі білеген? Истиен билиен нәхә бағарға бұл үйті? Үйлі үйті әрімін барытын брошурынан тағаттырар әдім. Типографиялы әдімет, общество знания. Ол типография жәңінен білген де бар. Оны үйлі тек қырынады. Оны үйінгінен нәхілен яға ұрыйоттырға бастайанна дейер. Оны бар үйлектердерге барлығы әберелдер әдім. Білген тұ бұ... Әтергілі интернет үйетігер, ютуб кемігер, кейі өттің әмей тарғатын сәпеті болыға? Жақай болыға. Өйдіғақ жоммұт тұлларын, өстерін тарғатан, ұстан? Сүддіғақ болыға. Білеген, батта құрд, сенеген құрдық пұрыбатқынның ақа әребі түнді үйті тарддылдан тұрар. Инегінен, кейі аңар бұта сүйджара, Onlar ıttar canı boğdurgu hıcalarının bütünlüğünün hüddaş uydu körüldür. İnce gönenler anı tutatına körüldür. İnce gönen doğdu hüddaş birinin üyelerine bilgi uopşası ve üyeleri canlarına beymet evin hamı yüksüge birime. Onunla bu Putin beyte khas müstüplenişinin ayı bilgi uopşası ve tuğunan Бүгі жаңарар. Білігі обшыстыға үлеліқтәқ, жоңға бұл политиканды анатықтәқ, теддіқтәқ, онан местетігер обшыстыға знаңыңа тәттірдің үлеліктері жақытатың жөйді үлеліңден. Бұл науқа тұғынан кәпсәп бітші, өттен бұл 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 сақабы сірігер науқа егетер ұлақан сөтіктенне бит, ол күрді бұл бары ұтықтыр кейбет. Философия науқатын доктора Виктор Данилович Михайлов қомуя қиын күнсеріктен барды. Ән кенедейін білсер әтін, онлар мен кенені әйеқа жиағыр көрсен тұрарда ақпын, онына әйгесі мияқа өркен өйден бері бір күтті кәлбеккет. Жәрі, Василий Тарасович, тоқ күйдәрі. Оттан сұлайды дақтарына, кейі сұлайды олық. Тоқ Тон бұл, тон бұл нам бұл. Я тонна, онан бе ала құлыны тәрді әстім дейлі. Бағай тұрарыз, қайдақ болары. Жәрі, онан әппепідің ұлғық қайың бағалысы. Жәрі, ала құлыны тәрді әстім дейін сақалар жа қандық түгенге әтелілері. Сөпті әппет. Тон ноқтырына дейін болды. Бұл.
Иннега, кинин нигар олор айжибит таварыстар же арашчондар итлер. Оно чакчы атағар тұрорды. Береген арасиета оқ қандықты бопыру бәрбаттар. Оны хамай же значениялар Путин. Онан бары антойду тойоттар хайлай ачылары Путин туқ тирин оны кетеллер. Оннар Америка кендері. Теп. Теп еттен ән бо андойду фармацевтический конгрессин бачу тахчилене болан. Оны кейінің ран орам мен білден турар же бо ән том тұхынан ұйтақпата болар. Бұлай білеген жа қайдағай, ісі қайда балғын ялар обытуй? Мен Томоскай медицинский институты бүтерен келер бер. Бияқа, жүгей, оттамнақ ғуанны хәне лақ формация фуғады. Аңеті кәрді, тойаттар бұтын бүтін түйтін ұлан, үлідеріттен ұғыратан, публичны сұғыттарыен, қайы ұғаларын қайы ұғатта әспеттірі. Онын ғырақан дойдуым әбіт. Анахана таққа. Инжіңінен баран, бұл бігеге дойды бұд сирек еңе, айылғатар аға, отымаға бая жүгіе, чақчы жүгі үсілу ұялақ. Бұл менің біреме бір фармасия специалистері лұқандық сайынылан депінады. Біліген фармасияға тоқты үддәқ, Шуғай білілі құрылы жандар балдар, орды күргіттар. Біліген науқы доқтардара, кандидаттара дейіндер олық ұрыт әтемінде бір үйе бүлі ұғылын кергені биолық жақтар кандидат науқ әте. Ол бұхалан олар бұды. Жәкені туақ дейді дағанын же таңарап бетін көтіп болын. Оттан білген болығына, мен үлілі әбіреме бәр үйерақтарын жаза ұшақшы көйдік бітерен сұруян сайыддан білген ұшуан айдар бұд әлбақтар. Мен бәйім хөғауын туақ бар, фармацевтический комитет бар, дұруы қарыста болығар. Ол болығына бұ фармакопияны справашниктерінің оңырғы ұлақан комитеттәқ. Ол комитеті кәр ұлақан бір бұхайары бұл асқа бек іспіттейін алыр. Ұғыс алдан күйе. Туаққа аны тұрам болығына туаққа арасияға Олақан білілер, фармацевтар балылар, олар-толар ұғар әме бігігі сақа әрін фармацевтары салай ашыңдан ұйжалдар. Аны тұран бір индус ола барыды. Барыды дейін сүйеттім. Бар халай ашы саамы, олақан халай ашы. Ол кейі болығына хақа әрігер кәлін бігіға үлі әжі бұды. Тоқты үддан сөбілуіреті, оны мен тұлғын өспінің аға істереді. Оны маңында кәлін үліде хиджан үйерінен кені Иркутскайға туақ аспыта, институт, оны хобот. Оны сақа әрін кітірі үддан себе әстереді. Бігі күргіт тарбыт, олат тарбыт, Иркутскай бітербіттері бағаттар. Олар кетер жа күру күні бірге ағыр сир, күлір аңыр үлелер болар әтепті. Оңна Иркутскай бүтер бүт олаттыр күргіттары барыларын науқаға, оңна фармацияға ұғыр әті. Бәккілі ләбіттірі олақандық туғала абытта. Берегім болығына бұл береме бәр хобот тұта тұпы бүхі фармацияскай.
особо популярна, мен тух тиретем. Хайдара, бери тара, куга пасивигне ереду дебикетле, хаяндана бу, улахан кучу мэй бери мидер келиктере, онан инфузионна ярасту бордаре, яха куру илигер бар бу духта, хавотта тутун дин, анду мияха духам сивигне ерете. Онук хавотуп тупупут, тух Антон Дирди Белигаре Петтис. Он был лана эти Хелен Халбут Оголор Туахтат Лати. А вот Тарен Ханкевистлер. Он минул Хавука Туах Лаборатория Астарбатаме. Еще и Бая. М. Качествоватен. Перевеккалир. Она мировой Туаха Идем говорить о репетиции, или это дах. Он только потребляет на урежер. Поэтому это как бы тем тере беребекален, анализтан, сиха куган, барболлана тептрово тарритар. Нира, он только что дашуй. Оно только министра по России сюдан поддержкалир, хвилир. Уанна, во то ходал не просто только самый кахтак лаборатория на наттеллер. Док. Сюгей, а то, эн бу дорогой хорошо был гар улелябит кихи и тен бейне мия ханала ханала толкуй дур кихи тен и тепун багара вон дебу билигин бу ану иду динен ковид тен коронавирус тен жахайдах гири болотурер арахнайдан уларин мия санга долгун келле. Эти не амбиент очень ханы, манны колорангун. Кеннеру эти ахуя ду каханы мит. Эвтер эти туахтан ди ханы гни ду. Тенде бен ханаган. Тен мен бен ханавар туах. Инде бия хайдах. Аллах нетан тахсиях тах. Фармасияне антон ду кэт тулар. На бо хабисиде скайдой тулар. Фармасияска сул балар күйш тахтар. Уанна былыр-былыр гыттан кенелер ханганы ария тугора жабыртада оңырын жоннар дияхана да она мия кэ туталлар инжагана маран арасия билигин кенелер этербестерин бүгетін бүгетектен ер онан миниспер туақтубын бу бихигыр гыттар бүт олаттар бүт хаяндағаны итинауғаны чақчы кэ тутар Джамбулухтара, уанна, бу, аргангу, уанна, который тебе стенга, мюккухер, сирехарах, аньяр Джамбулухтара один. Он доктор был на реллер, билигин бихи, бу, хахахеренгер, юлиабит, юремит, кыркиттарбит, туха, Москва, Минздравка, имбаратигар баллар. Уанна, туха, фармацевтическая комитетка Россия кинигер министравыр баллар. Он тунде худа чугай министр ажаханер невин бекер кеттер бетче туара тыга тарихтра хаяндан. Бойтори аби күнгүн билети аналар огон өтүк саас агуан саас дейти бит. Эн бага санан тугуй. Мен бага ханам дейн агам бага санатын толор бүкей дейн. Амере идех, Эльбертло, Уоке, Теволам Баран, Сюса, Судан, Хевилю Хангарарете. Уанна, Хаяндане, Хаяндане, Кихе, Ахтан, Хиджар, Улетин, Хтуро, Ором Баран, Тенну, Кихиди, Хани, Бхилате, Оннугу, Мин, Хитихе, Кумбарабан, Бу Тарас. Котар тараанин, это аттиллер это. Товарсыр күлячилер. Аган косаты котар дейн. Котар тараанин. Онан балай курук котай жана бейттен. Онан кихияха бидді бериллер ухун олого уйени билбит кихи, толор олор бүк кихи дейн. Мен ондухан алақпын. Онна аметерин күрдік. Тугоре чакчы бу Тарас ола олорын иттағына дейін ақтаханың жылдарын күрдік.
ванна кине и пит кине атартурур бут бу кыгау ала хаджар диен ханыларын көрдүк специалисттерим болалар болалар диен ванна бул уктары диен ала кайренебин эпти жакчы үчүгөй специалисттер тагыстылар ванна бээлере олох самостоятельно үлөлү атылдылар тугурон ора атылдылар онан мен испер эренебин акайре хаян даганы парносиеской өттүнөн билдия ден алыс сүгөй де ровно те алыс сүгөй кихи сүргетин көтөгөр хананан тылларына бихи бири битмүктүн рахмой кайын тиен келле Василий Тарасович оттон эн бу беян олоң туунан де эн кайдак кихи хара бул бутун туунан мен бу эдетеңи бири бер исрактан ден бири бер эйин ыңыран хүрдэше бирини устан турадакпын Үшүгей ден ол ол бири убратыда ген ән чугас жаның доғыттырын бары бағалықтылар. Ол бирині бігі көрекшілер бит оттан білігін YouTube каналығыр бұлан көректтарын сөп. Оттынан бүгін бұ бұз болаңын келенгін бігі яға бұ сәхен сірі бири бітігер олығын олық бір күрі түген иттен сәхен оран кәпсәбік кеттен үшірақтыктен мақтана бұд. Оныттан яға байяғар Чегиен Дорубияны, итенне дие кергенгер, абы олон аңарыгар, Клавдионовнага, итенне оғыларгар, сеннергер, балаларгар, ото ситихийни, онна жолу хоргуну, туынан декемнен мәт кытанах Дорубияны бағыра халауыд. Айба. Күру бүкірдік, әдер дейтшемни, бар жоңы юөрі көте сүбіғанан, амағанан бияқы қолғыр болаға дерге бағыралыд. Айба. Дәрәуі күнгіне. Күнді күрәшер бит, олыс сәргәх кәпсетей болла, ол күрдік бүгінгі бериге ғылжыттата. Бары бәркеген білер өтіктір кейі бит. Саха телевидениетін онына радиятын әргімті бери ұйтачыта. Аңдайду тағы формация конгрегін бачуаттақ челіне, Саха республикатын формациятын ассоциациятын бірістедәтілі өтікті бұллақ. Василий Тарасович Иванов ғылжытата. Болғымта деген мақтанабын, келер сіхін сірі бейрейге, үй сүрақтен кетеге қалабын. Анығы көрсі оқа дере.